Inskripshon ta kompletamente online via nos website www.avondhavoaruba.com. Si ta mas fásil, bo por buska via plataformanan di internet, gewoon Avond Havo, anto e mes ta dirigí bo tambe na e website. E rekisitonan kiko bo mester na momento ku bo bai kuminsá ku bo inskripshon: bo mester un pasfoto, bo mester un papel di senso i papel di 5 florin ku no ta mas bieu ku 3 luna. I riba nan bo ta upload tambe bo cijferlijstnan ku bo a haya di skolnan anterior, si bo tin un diploma i tambe sertifikadonan ku bo a logra di haya den pasado. Ja, tur eseinan ta wòrdu aseptá. I tambe mester un ID. Inskripshon ta start sali djaluna awor aki, dia 16 di yüni, i ta kore te ku dia 8 di ougùstùs. Un periodo largu ku e alumnonan tin hopi chèns pa hasi inskripshon. E motibu atras ta pa duna nan tur e tempu tambe, pasobra hopi biaha nan por ta nan ta inskribí na un otro skol, pero e no ta logra pa nan wòrdu aseptá na un otro skol. I ora nan tin tur e tempu pa por inskribí alsnog serka nos.